Saub Leej Kuam ntu ob. Thaum no lub zaj dawb tus tub los muab lub tswv yim li no tag rau txiv xeev laus lub, los yog tswv zos Paj Looj lub, ces tswv zos Paj Looj kuj yog nyuaj siab kawg nkaus tsis pom qab yuav ua txoj twg li lub. Tswv zos Paj Looj thiaj li tau hu tag nrho nws cov niam txiv laj maj pej xeem uas nyob rau hauv lub zej lub zos yog cov txiv neej yawg tuaj lub, ces txawm tuaj sab laj ces tswv zos Paj Looj txawm piav tag nrho ib puas tsav yam uas tshwm sim ntawm no los rau cov txiv tsev los yog txiv neej yawg ntawm no lawv mloog tas lub, ces lawv txawm npaj lub tswv yim lub. Thaum no ces tswv zos thiaj li muab kiag ib co tooj liab coj los rau cov txiv neej ntawm no ces lawv txawm sib pab hiab tsuag tsuag tau kiag ib lub vas tooj uas yog loj kawg nkaus li lub. Ces lawv ho twb los npaj npaj tau kiag tej cuab yeej uas yuav coj mus pab luag li no lawm lub. Ces thaum no ces lawv thiaj li coj nqis kiag rau puag nram qab deg lub. Ces lawv mus txog ntua nram qab deg ntawd ces tus dej sab laug ces nws lem loo no rau tim taw tsua ces ua kiag lub pas loj loj na ces muaj ib tug ces nws cia li yiag lees no ntxeev loo sab roob rau puag nraum ub lawm lub. Ces lawv thiaj li muab cuab kiag rau toom dej uas yiag yiag ntawm toom dej sib ncaim kiag lub. Ces thaum lawv ho twb npaj npaj mus cuab lub vas tooj ntawm no tiav tag lub, ces ho tig rov qab loo los tsev lub. Ces thaum lawv los txog tsev ces lawv kuj ho txawm los nyob ob hnub tom qab no kiag xwb ces ua cas ntuj rov qab tsaus ntais ho teb rov qab tsaus nti lub, nag xob nag cua ces nrov doo diaj doo ntwg lub. Tus kwj ha dej ntawd ces daj rhuv liab ploog, tej tog khaub tog tsuag ces tshoob tau tej ya niag cav dub nciab loj li loj los mus lub. Nag xob nag cua ces nrov doog diaj ho xob ces laim pes tsia ho tua tej teg nrov rhej ntwg no tim tej roob tuaj xwb lub. Ces lub ntuj yeej tsaus ntais los tau peb hnub txwm nkaus lub, ces lub ntuj mam li rov qab tshav lub. Nyob los mus tom qab li ib hmos ntawd xwb lub, ces tus hluas ntawd rov qab los ua kiag npau suav rau tswv zos Paj Looj lub, txawm los hais rau tswv zos Paj Looj hais tias, Ub, tswv zos Paj Looj nawb, ua nej tsaug uas nej tseem tuaj pab tau peb lawm thiab. Kuj yog hais tias nej los pab tau peb, txov tau peb tus yeeb ncuab uas los txeeb peb poj peb sev lawm ces kuj yog zoo siab thiab ua tsaug rau nej kawg nkaus li nawb. Zaum no nej pab tau peb lawm, xab theeb lwm hnub nej muaj kev nyuaj siab hauv lub zej lub zos no nej hu tsis txog los tseg, nej hu txog ces peb neeg nruab tiv txwv, peb yeej yuav tuaj pab kom tau nej ntag nawb txiv xeev laus. Ces tus hluas ntawd txawm los ua npau suav li no rau txiv xeev laus ces txiv xeev laus kuj pw pw ib hmos kaj ntug tag kis kuj ho tsim los, ces txiv xeev laus kuj ho xav txawv kawg nkaus hais tias tej zaum peb lub vas nrad yeej tseem yog mag dab tsi lawm ntag. Ces nyob rau tag kis thaum sawv ntxov ntawd lub, tswv zos thiaj li rov qab hu kiag cov txiv neej yawg khov kho li plaub tsib leeg tsib rau leej ntawd lub, ces nrog rau tswv zos Paj Looj lawv lub, lawv txawm nqis lias taug tus dej nqis hav ntawd puag nram tus dej sib ncaim no lub. Ces thaum lawv mus txog ntua nrad xwb ces tsw lwj lawg ho tsis paub hais li lub. Lawv ntsia kiag mus rau nram lawv lub vas uas lawv muab cuab nrad lub, ua cas tej nrad ces ntsoog tas ho, tej xyoob tej ntoo tej toj pob ntawm ob sab tsag dej ntawd ces pob tag li lub. Ces lawv txawm ntsia kiag rau tim ib sab ntug ces tshwm kiag ib ya tid ces tib tug nab daj ces loj li loj lub, loj cuag nkaus cov ka thav liab ntawd xwb lub, tuag tib tug tsam rhib ho ib ya ces tawm saum nqhuab no ib ya ces tsau dej rawv hauv lub, lub vas tooj ces muab rig muab zawm ces zawm tej toom ces nqia tag twb tshuav tu li lub. Ces thaum no lub tswv zos lawv txawm ho mus saib saib li no tag ces lawv kuj yog ntshai thiab ces lawv txawm cia li khiav rov qab los li lawm nawb. Ces thaum lawv los txog pem lub zej lub zos no ces lawv kuj los piav rau hauv lub zej lub zos hais tias nyob rau lub vas tooj vas hlau lawv coj mus cuab ntawd ces txawm mag tau ib tug nab uas loj kawg nkaus tuag nyob rau nrad lub. Ces lawv twb ho nyob nyob los tau ob peb hnub tom qab no xwb ces ua cas ntuj txawm cia li rov qab tsaus nti li qub dua lub. Ces thaum ntawd ces xob ces rov qab laim pes tsia ho tua tej teg nrov rhej ntwg tim tej dua xwb lub. Ces thaum no nyob nyob los muaj ib hmos lub, tus hluas ntawd rov qab teg loo los ua npau suav rau tswv zos Paj Looj dua lub. txawm los hais kiag rau tswv zos Paj Looj hais tias, tam sim no peb tua luag neeg tuag lawm luag tsis txaus siab, mas yog li ntawd yuav rov qab muaj kev ua tsov ua rog sib tawm tsam loj mas ntshe nej cov neeg uas yaj ceeb no ntshe yuav nyob tsis taus rau hauv lub zej lub zos no mas nej yeej meem khiav nawb. Ces tswv zos Paj Looj txawm hais kiag rau tus hluas hais tias, ub tus hluas, lub zej lub zos no yog kuv lub, kuv cov niam txiv laj mej pej xeem coob li coob, es yuav kom kuv coj kuv tej niam txiv laj mej pej xeem no coj khiav no kuv yuav cas coj khiav tau? Thiab tsis tas li ntawd los tej tsiaj uas yog nyuj twm los yeej coob li coob, kuv yuav cas coj tau khiav? Ces tus hluas ntawd txawm los hais kiag rau tswv zos Paj Looj hais tias, tswv zos Paj Looj, nej txawm yuav tsis khiav lub teb lub chaw ntawm no, nej txawm yuav tsis khiav ib cheeb tsam ntawm no los tsis ua cas, tiam sis nyob rau peb hnub tom ntej no mas nej yeej mus sau nej tej niam tej txiv los yog nej tej khoom noj khoom haus nce mus nyob rau puag saum lub roob siab siab saud, mas peb hnub tom ntej no xwb mas yuav muaj nag xob nag cua loj heev, yuav muaj dej ntws toj pob pes nphau yuav los nyab nej lub zej lub zos ntawm no mas nej yuav nyob tsis tau. Yog thaum peb ua tsov ua rog los yog peb sib tawm tsam tag lawm, thaum lub ntuj nag ho tu, ho tsis muaj tej dej ntawm no los nej ho mam rov qab los tsim kho nej lub zej lub zos rau nej ho mam los nyob. Ho yog peb hnub tom ntej no nej tsis khiav ces yuav muaj nag xob nag cua, dej yuav hlob yuav ntws los nyab nej lub zej lub zos, mas txawm zoo thiab phem los nej yuav tau khiav mus nyob rau pem lub roob pem ua ntej nawb txiv xeev laus los yog tswv zos Paj Looj. Mas kuv los hais li no rau nej xwb os, peb hnub tom ntej no mas nej yeej meem sau, koj yeej meem sau kom tag koj tej niam tej txiv tej niam txiv laj mej pej xeem, sau kom tag mus nyob rau pem lub roob siab pem li peb hnub tom ntej no mas yuav muaj nag xob nag cua loj heev, mas kuv los hais li no rau nej xwb os. Ces thaum tus hluas los hais li no tag nrho ces tus hluas no txawm tig loo rov qab ces txawm yaj ntshis pawv kiag lawm lauj. Ces tus txiv xeev laus no twb ho tsim los ces twb ho pom pom kev, qaib npua ces ho twb quaj ntsuag qees nraum zoov tuaj, tej me nyuam yaus ces twb ho khiav nroo ntws, tej niam tej txiv twb ho sawv los ua tshais, npaj yuav mus liaj mus teb nrib nrib nreeb nreeb, txhua txhia qhov chaw rauv taws ncho pa thoob hauv lub zej lub zos lauj. Ces thaum no tswv zos Paj Looj los kuj yog nyuaj siab kawg nkaus. Tswv zos Paj Looj thiaj rov qab hu kiag tag nrho nws tej niam txiv laj mej pej xeem tuaj, rov qab tuaj sab laj dua lauj. Tswv zos Paj Looj rov qab piav tag nrho ib puas tsav yam uas tshwm sim nyob rau hmo no rau tswv zos Paj Looj tej niam txiv laj mej pej xeem tag nrho lauj. Ces thaum no tswv zos Paj Looj los kuj tsis pom qab yuav hais txog twg, tsuas hais tau tib lo hais tias nyob rau peb hnub tom ntej no mas peb yeej meem sau peb tej nra xws li tej khoom noj khoom haus kom ntau, txaus noj li peb hnub ces peb yeej meem khiav mus nyob rau saum lub roob siab saud. Dhau peb hnub tom ntej no yog tsis muaj kev txawv txav dab tsi lawm peb mam li rov qab nqis los xwb nawb. Ces thaum no lauj, tej niam txiv laj mej pej xeem ces tus sau khoom li cas los muaj lauj, cab nyuj cab nees los muaj hos, ev nplej ev mov noj ev khaub ncaws pam vov chaw pua lauj. Ces lawv txawm nce mus rau puag saum lub hauv roob ntawd, lawv kuj yog npaj npaj tau ob hnub txwm nkaus lawv thiaj li xa lawv tej khoom thiab lawv thiaj li npaj tag mus nyob rau saum lub roob siab siab saud lawm lauj. Ces nyob rau hnub thib peb txwm nkaus ces ntuj rov qab los nag tsaus nti dua lauj, nag xob nag cua ces rov qab nroo ntws npaum qub ces tom roob pem nphau dej ces loj li loj los mus lauj, nrov doog diaj ib hnub ib hmos tsaus ntuj ntais tag kis lauj, ces lub ntuj mam li ho rov qab kaj kaj dua lauj. Ces thaum lawv mam li nqis los saib rau hauv lub zej lub zos ces lawv tej tsev ces pob tag, dej muab nyab ces tej yav cav loj li loj los mus tsoo lawm tej vaj tej tse ces puas tag li lauj. Ces lawv ho twb nyob nyob tau saum lub roob no muaj plaub tsib hnub ces lub ntuj los ho twb tshav tshav, ho twb kaj kaj, ho twb tsis muaj nag xob nag cua, dej los ho twb lau tag ces tswv zos Paj Looj ho mam li rov qab coj tswv zos Paj Looj cov niam txiv laj mej pej xeem rov qab nqis los rau hauv tiaj hauv lub zos no lauj, mas rov qab los tsim vaj tsim tsev los ua vaj ua tsev dua lauj. Lawv kuj yog los tsim tsim tau muaj li ob peb hnub, nyias kuj mam rov qab los kho nyias lub vaj lub tsev ces mam rov qab los kho tau lauj. ces lawv twb los nyob tau ob hnub ces ua cas lawv txawm nqis kiag ntawm lawv qab zog uas taug tus niam dej nqis hav no nram ntej ces ua cas ces tsw lwj thoob txhua txhia qhov chaw lauj. Kuj yog tias ua rau lub zej lub zos no kuj yog tau muaj kev ceeb thiab kev ntshai loj kawg nkaus. Tab sis vim lub teb lub chaw no yog lawv lub, lawv yuav khiav mus nyob lwm qhov los yeej yuav tsis paub mus nyob lwm qhov ces lawv thiaj li lam los nyob rau hauv lub zej lub zos no dua xwb lauj. Ces twb nyob los tau ob peb hnub tom qab no ces Saub Leej Kuam txawm ev ib lub kawm txawm yuav mus tom teb no lauj. Ces thaum Saub Leej Kuam mus txog tom kev, mus mus txog tom kev ua cas pom ib tug hluas pw tib tug uas liab ntsha tsuas, tej khaub ncaws ces yeej ntuag tas hos, pw ntawm rau ntawm plawv kev thaiv kiag Saub Leej Kuam txoj hauv kev. Ces Saub Leej Kuam txawm ntsia ntsia tag ces Saub Leej Kuam txawm mus kiag tom ntej mus txog ntua rau tom tus hluas tod. Ces Saub Leej Kuam txawm hais kiag rau tus hluas ntawd hais tias, tus tij laug, yog ua li cas rau koj es koj ho los pw tib tug sab sab ntawm ko es tsis yog muaj neeg phem caum koj tua los yog ua li cas koj ho khiav tib tug pw tib tug liab ntsha tsuas rau ntawm ko tus tij laug? Ces thaum no tus hluas ho hais kiag rau Saub Leej Kuam hais tias, ub, tus me kwv, thov koj pab kuv lauj, tam sim no kuv kuj yog raug mob sab kawg nkaus, kuv los ho mus tsis tau rau txoj hau kev lawm tom ntej lawm, thov koj pab kuv lauj. Ces tus hluas txawm hais li no rau Saub Leej Kuam lauj, tus hluas ntawd ces kuj yog sab kawg nkaus, pw ua nruj nriaj rau ntawm plawv kev, yeej tsa tsis tau taub hau los saib Saub Leej Kuam li, tsuas yog lub qhov ncauj hais tau lus lawm xwb. Ces thaum no Saub Leej Kuam thiaj li mus tsa kiag tus hluas ntawd sawv kiag los zaum kiag tib tug sab sab twb yuav tuag tiag tiag li. Ces Saub Leej Kuam txawm hais kiag rau tus hluas tus tij laug uas yog tus hluas ntawd hais tias, tij laug, koj lub zos ho nyob rau qhov twg thiab koj npe ho hu li cas? Koj niam koj txiv ho nyob rau qhov twg? Thiab zoo li nyob rau ib cheeb tsam ntawm no, kuv ib txwm nyob rau hauv lub zej lub zos no kuv twb tsis keev pom koj dua li. Yog li no, koj ho nyob rau lub teb lub chaw twg? Ua li cas hnub no koj ho lam los nyob rau ntawm no thiab koj ho yuav sab tag npaum li no li? Ces tus hluas ntawd txawm hais kiag rau Saub Leej Kuam hais tias, tus me kwv, kuv tsis yog neeg yaj ceeb li nej, peb yog neeg nyob rau nruab tiv txwv. Nyob rau ob peb hnub tas los no peb kuj yog muaj kev sib ntaus sib tua, ua tsov ua rog loj kawg nkaus. Kuv niam kuv txiv nrog rau kuv cov kwv cov tij los yog peb cov neeg niam txiv laj mej pej xeem, ces kuj tau raug cov yeeb ncuab muab tua tuag tag nrho lawm, tsuas dim kuv tib leeg uas thiaj khiav los txog ntawm no xwb. Kuv lub npe hu ua Ntxawg Looj Keeb, kuv ces txawm yog zaj dawb tus tub ntag. Thaum tus hluas hais li no tag nrho kuj yog ua rau Saub Leej Kuam ceeb thiab ntshai loj kawg nkaus, thiaj li rov qab muab tus hluas ntawm no los yog tus Ntxawg Looj Keeb ntawm no tso plhuav rov qab vau nrov poog rau hauv av, thaub kiag li ob peb ruam tom ntej. Ces kuj ho yog tam sim no Ntxawg Looj Keeb los kuj ho yog raug mob sab kawg nkaus. Thaum no Ntxawg Looj Keeb thiaj li tau thov Saub Leej Kuam thiab tau hais rau Saub Leej Kuam hais tias, tus me kwv, kuv ntsia koj lawm koj yeej ntxim yog ib tug neeg uas siab dawb siab zoo. Yog li no, thov koj pab kuv kom kuv dim txoj sia. Koj tus txiaj tus ntsig kuv yuav nco mus tag ib txhis. Koj tus txiaj tus ntsha kuv yuav nqa ev rawv rau saum kuv lub nraub qaum. Yog thaum koj pab tau kuv dim txoj sia lawm, koj xav yuav nyiaj kub ntau npaum li cas los kuv yeej tuaj yeem muab rau koj ntag. Thaum no Ntxawg Looj Keeb kuj yog thov Saub Leej Kuam kawg nkaus, Saub Leej Kuam kuj yog tsis pom qab ua txoj twg. Ces thaum no Saub Leej Kuam mas ua tib zoo ntsia lub ntawm tus hluas sab pob tw ntawd rau puag nram yav qab ke, rau nram sab qab ke na ces ua cas tuaj tib tug tw hos nplai ces ua nplai zawv hos dawb paug txho txhauv thwm xwb lub, loj li loj, loj cuag ib yav cav taws xwb lub. Ces thaum no Saub Leej Kuam kuj ho ntsia ntsia ces Ntxawg Looj Keeb kuj ho yog raug mob sab kawg nkaus li lawm. Ces thaum no Saub Leej Kuam thiaj li rov qab los ze zog ntawm tus Ntxawg Looj Keeb ntawm no thiaj li rov qab los muab Ntxawg Looj Keeb tsa loo sawv lub. Ces Saub Leej Kuam txawm hais kiag rau Ntxawg Looj Keeb hais tias, kuv pab koj los tau kawg, tab sis koj tsis yoom ua cas rau kuv li os. Ces thaum no Ntxawg Looj Keeb thiaj hais kiag rau Saub Leej Kuam hais tias, tus me kwv, koj tsis txhob ntshai kuv. Peb yeej ib txwm nrog nej nyob ua ke hauv nej lub zej lub zos los mus ntev niaj ntau xyoo lawm. Peb ib txwm yeej huab hwm nej, tsis los thab nej neeg yaj ceeb, mas koj tsis txhob ntshai kuv, tsuas thov kom koj pab kom tau kuv dim txoj sia xwb, yeej yog ib qho kuv zoo siab kawg nkaus li lawm. Ces thaum no lauj, Saub Leej Kuam thiaj li hais kiag rau Ntxawg Looj Keeb hais tias, Tij laug Looj Keeb, yog li ntawd kuv yuav pab koj, kuv yuav pab tau li cas? Koj tib tug niag loj li loj ntev li ntev li koj xwb, kuv yuav cas pab tau? Ces thaum no Ntxawg Looj Keeb thiaj li rov qab yees zog los ua tib tug hluas zoo nraug ntxiag lauj. Ces thaum no lauj, Ntxawg Looj Keeb thiaj hais kiag rau Saub Leej Kuam hais tias, Thov koj pab ev kuv nqis kab no los puag nrad ces muaj ib tug niam dej nyob rau puag nrad, ces koj ev kuv mus tso rau nram tus dej ntawd nawb. Ces Saub Leej Kuam ntsia ntsia Looj Keeb tag ces Saub Leej Kuam txawm cug loo nraub qaum ces Looj Keeb txawm nce loo los mus lauj. Saub Leej Kuam muab Looj Keeb ev nqis hav los mus li ob peb xuab moos ces ti nkaus rau puag nram tus niam dej no lauj. Ces Saub Leej Kuam txawm ev tus Looj Keeb ntawm no los mus txog ntua rau nram tus niam dej no lauj, ces txawm muab tus Looj Keeb no tso nrov plog rau hauv pas dej lauj. Looj Keeb txawm hais kiag rau Saub Leej Kuam hais tias, Tus me kwv, ua koj tsaug ntau ntau uas koj pab kuv dim txoj sia zaum no. Yog kuv mus zaum no kuv dim txoj sia lawm tiag, kuv vam thiab cia siab hais tias ib hnub twg kuv yuav rov qab los pauj kom tau koj tus txiaj ntsig. Tus me kwv, ua li no kuv ho tsis nco qab nug koj lub npe lawm, koj lub npe ho hu li cas tiag? Thaum no Saub Leej Kuam thiaj li tau teb rau Looj Keeb hais tias, Kuv lub npe hu ua Saub Leej Kuam. Tij laug Looj Keeb, kuv twb pab koj los txog txij no lawm ces kuv yuav rov qab lawm, koj mam li mus koj nawb. Looj Keeb thiaj li tau hais rau Saub Leej Kuam hais tias, Ua tsaug ntau tus me kwv Saub Leej Kuam, koj tau pab kuv zaum no. Cia kuv mus kho kuv tus mob li peb hnub tom ntej no yog kuv tus mob zoo lawm, kuv mam li rov qab los ntsib koj dua mog, me kwv Leej Kuam Saub Leej Kuam. Ces thaum no ces Looj Keeb thiaj li ploj ntais taub hau lug nrov plog rau hauv ces pom dej ces ntas ntua hov txaws txua lawm xwb lauj, taug dej nce toj lawm lauj. Thaum no Saub Leej Kuam ntsia ntsia tag ces Saub Leej Kuam thiaj li rov qab tig loo los mus tsev lauj. Ces Saub Leej Kuam ho twb los nyob nyob tau li ob peb hnub, ces ua cas txawm muaj ib hnub Saub Leej Kuam txawm nqa ib rab taus yuav mus phua taws, ces ua cas txawm mus txog tim kev ua cas txawm rov qab pom tus hluas rov qab los nyob tom hauv ntej tos Saub Leej Kuam. Yog li no thaum Saub Leej Kuam mus txog ntua, Saub Leej Kuam ntsia kiag ua cas ho yog tus Looj Keeb uas yog ntxawg Looj Keeb uas Saub Leej Kuam tau pab nyob rau ob peb hnub tas los ntawd. Ces tus hluas ntawd txawm los hais rau tus me kwv Saub Leej Kuam hais tias, Ub, me kwv Saub Leej Kuam, ua koj tsaug ntau, yog tsis muaj koj ces ntshe kuv txoj sia twb tu nyob rau hnub ntawd lawm. Tiam sis ho muaj txoj moo cuag nkaus li kuv ho muaj ib tug cawm seej uas yog kuv tus me kwv Saub Leej Kuam zoo li koj ho los pab tau kuv dim txoj sia zaum no. Mas nyob li zaum no kuv los zaum no mas kuv yuav los hais rau koj, kuv yuav tau nce mus rau sab Suav Tuam Tshoj teb chaws, kuv yuav mus kawm txuj li peb lub xyoos, kuv yuav rov qab los pauj kev ntsim siab rau kuv niam kuv txiv, kuv kwv kuv tij uas tus yeeb ncuab tau muab tua tuag tas nyob rau nram nej qab zog nrad. Mas nyob li zaum no luag tuaj txeeb tau peb teb peb chaw, mas ntshe luag yuav los nyob peb teb peb chaw, mas nej yuav tau xyuam xim tsis tim mus rau nram yav qab dej uas muaj lub pas dej nrad, thiab nej tej niam tej txiv tej me nyuam mas nej yeej mus saib xyuas kom zoo, tsis zoo pub ib tug nqis mus nrhiav noj nrhiav haus rau yav qab dej nrad. Vim cov yeeb ncuab los yog cov zaj liab ntawm no, lawv yog ib co neeg uas phem kawg nkaus li. Mas kuv los hais li no thiab ua koj tsaug ntau ntau xwb. Tej zaum kuv yuav mus rau sab Suav Tuam Tshoj mus kawm txuj li peb lub xyoos, kuv yuav rov qab los pauj kev ntsim siab rau kuv niam kuv txiv kuv kwv kuv tij. Ces thooj txhij thaum ntawd Looj Keeb txawm thau cev tes loo rau hauv nws lub hnab tsho, txawm thau kiag tau ib lub dab tsi mas tsis paub hais lub ci npuj ho ntsa paug xwb lub. Txawm hais kiag rau Saub Leej Kuam hais tias, Me kwv Leej Kuam, koj yog ib tug neeg siab dawb siab zoo, muaj dej siab pab lwm leej lwm tus. Mas yog li hnub no kuv yuav mus kawm txuj kawm ci rau sab Suav Tuam Tshoj teb chaws. Kuv tsis muaj dab tsi yuav muab rau koj, tab sis ntawm no yog kuv niam kuv txiv Li Puav Pheej uas yog ib lub pov haum. Mas nyob li zaum no kuv yuav mus mas kuv muab lub pov haum ntawm no rau koj. Koj coj mus mas koj yeej meem ceev kom zoo, coj mus tsim teb kho chaw, coj mus pab lub teb lub chaw. Lawm yav tom ntej, koj yeej meem ceev kom zoo, tsis txhob pub mus poob mus rau tus yeeb ncuab phem los yog tus neeg phem sab tes. Ces txawm muab kiag lub pov haum zoo nkauj ho ntsa paug ntawm no rau Saub Leej Kuam lub, ces Looj Keeb txawm tig loo nraub qaum mus kiag rau puag tod ces txawm yaj ntshis mus lawm lub. Ces thaum no ces kuj yog Saub Leej Kuam kuj tau lub pov haum zaj ntawm no kuj yog ib lub pov haum uas zoo nkauj kawg nkaus. Ces Saub Leej Kuam txawm muab ntsaws kiag rau hauv nws lub nqaws tsho. Ces Saub Leej Kuam txawm mus txiav taws ib hnub ces Saub Leej Kuam txawm los tsev lub. Nyob li Saub Leej Kuam ntu no los kuv kuj yuav muab tham coj los tso tseg xaus li no. Nyob rau ntu tom ntej no mas yuav yog ib ntu lom zem thiab saib Looj Keeb ho yuav mus kawm txuj kawm ci rau sab Suav tuam tshoj teb chaws saib nws ho puas yuav los pauj tau kev ntsim siab rau nws niam nws txiv nws kwv nws tij. Ho nyob li ntawm Saub Leej Kuam los thaum nws tau lub pov haum zaj no lawm, nws yuav coj mus tsim teb kho chaw lawm yav tom ntej saib ho yuav zoo li cas, ho yuav txaus ntshai npaum li cas. Ua tsaug ntau.